Loko kwale Joni. A va fambi n'wana wa mina, va ta vuya papa wa wena. Mundzuku kahle kahle u ta va vona mani papa wa wena va wa fika kwala. Ni va lorhile mali wa papa wa wena n'wana wa mina ne. Va va vuya sweswo. Wa swi u nga wari n'wana wa mina. Xikolweni vanhu mi dyondza ku yini ku papa wa wena va le ku teni n'wana wa mina ne. Va le ku teni, u nga wari. A mi dyondza yini xikolweni nyamuntlha? A dyondza lawa. Ka 50. Se wa swi kota ku hlaya? Papa va ta vuya va ku xavele sutu n'wana wa mina hi mhaka ya ku wa swi kota xikolweni a ne. Na swi vona ku wa swi kota xikolweni wena. Va ta ku xavela xin'wana na xin'wana lexi u xi lavaka. A ne? Teka tibuku la ntondlala la kaya mina swakudya. U twa ndlala? Lani exikolweni amuji? Yima, je xikolweni. Se mina laha ni nga kona laha ni hanya peni n'wana mina. Ni yimela papa wa wena ku va vuya sweswi. Va vuya mundzuku munhu va ni kwala va ta va hi kwala. Va va vuya hi le Joni, va ni fonele mina tolo va ku va le ndleleni va le ku teni. U nga wari ne? Hi ta lunghisa ku na u ta kota ku dya. Ene mundzuku ya ku holeni ka mali ya wena ya mundeni. Ni ta ku xavela xin'wana na xin'wana lexi u xi lavaka, a ne? Ntsenani mabuku ya wena ya le xikolweni. A ta vuya na papa, papa va se va le ku teni na mabuku. Wa swi twa? Papa wa waya. Va kwihi papa wa kona? Papa wa wena va le ku teni. Ka mundzuku, mundzuku papa wa wena va vuya sweswi, a ne? Se wena swilo hinkwaswo leswi u swi lavaka, papa wa wena va ta vuya na swona. Wa swi twa? Papa wa wena! Se leswi u nga na ni papa lava ya tshama u nga tsutsumeli. U fanele u suka u tsutsumela papa mina ni va vona papa wa kona wena wo ri papa hi lavaya, papa hi lavaya u yo tshama. A ni ku munhu wa tsutsumela papa kasi. Tsutsumela papa. Swi endle hi vona. Minjhani? Hi pfukile ma. Minjhani kwala mi nga huma kona? Ya ku ri kahle ngopfu. Hi ri ku tirheni masin'wini. Purasi leriya ra mulungu ri pfule hinkwaro. Ri se hinkwaro, lexiya xa mulungu lexiya lexi nge xi khandziya flight xi famba xi tlhelela ku hala America xi ri kona. Se mi ta holeriwa hi mani u saka loko mulungu ka ku yi hava? Ka ha ta holiwa kwala? A ka ha tirheki. A ni tivi ku ri hambi lo chela poison layani swi vhe swi tshwa hinkwaswo, mimongo liya hinkwayo swi vhe swi pfurha hinkwaswo. Problem ya mulungu wa n'wina hi mhaka ya ku a nga holeli. Se vanhu va mandla ya tihanyi loko a nyika vanhu xipureye, va ko famba na xipureye, va xipurela mirhi leyiya yo ku hisa hinkwaswo swi tshwile. Se mo tshama lexi. Wa tiva ene tolo xa kona mulungu loyi a ni ri na yena laha ofisini. Se loko ni ri na yena ni zama ku vulavurisana na yena ni ku he yini yini yini. No vona ku xin'wana xi ba rivanti xa nghena xi ri xi lava mali ya xona. Loko va ha tshamile lava va nghena va ri 2 va ri 3 va ri 4 va ri va lava timali ta vona. Vayani xibamu a va xi duvulangi se manjheni. Hawa, i va huma hi fasitere va huma tsutsuma. Se ku ta dlawa n'wina wa ku rhandza swilo, tanani kaya mi ta tshama, mi ta ni pfuna ntirho wa le kaya, mi swi voni sweswo? Mina ni te loko ni swi vonisa sweswo ne. Ni vhe ni n'wi byela, ni na mina ni lo zama ku hi ku ni vone xin'wana ni nga ri xi na xibamu kun'wana la. Ni vhe na mehe ni huma hi fasitere ni n'wi landza ni tsutsuma na yehe, yehe i pfune hi ku vhe a tsutsumela hala airport hala ni. A va khandziya flight a famba, mehe ni vhe ni chochovela kunene. Se vusiwana loko mo za mi dlawa kwele papa n'wana, ni ta sala ni hlupheka phela ni n'wana loyi. Vona sweswi tibuku wa ti lava, xikolweni va hlongola va ku na ni uya ha uniform ya kahle, ti-uniform letiya ti cinciwa ta le xikolweni ni. A ri ke a hi ngheni kwala ka. A xi endlele xitori. A mihlolo, mihlolo ni ku na ni papa va vuyile leswaku nandzika. Se mu ta mi ta ni byela xitori. Ka ha dyiwa kwala. Ni vhe ni zamazama timangwa ta ku tshwa layani ni chela kwala bekeni ni tsutsuma na tona. Se ta ku Swakudya ta dyeka. Leswi swi bava. Kumbe ti upe hi dyamba kumbe ti upe hi kumbe u ta phora yeloko rhandza swilo fana na pepa wa kona. Areze kumbe ti se leswi a ni yisa CV ni hleketelela ku nga va ku ri le ka Shoprite va nga se va ni lava ka ti-interview. Se mi kuma mantirho wale xoponi xoponi yi ta dya swa ku nandzika. Ni hleketa ku ni ta tirha kona hi ku a ni ri swin'wanyana ni to fa ni teka ni hoxanyana chekasini ni a mi voni veka ni ta nyika lowa mfana hi ku mfana loyiwani masiku lamawa ni vona se wu ndzini. He mfana wa dya wena swi kona swakudya hala ndlwini ende u tirhaka loko a chumu lomu sweswi a karhile sweswi ku na ndlela leyi loko papa wa ta ya na magwinya loko mo ta mi tirha Shoprite swi kahle na magwinya mi ta teka mi veka xikhwameni ku n'wana a ta kota ku dya ma swi vona sweswi. Mara swakudya swi koho hala ndlwini. Ku hava. Ni ta ringeta ku ya le ka gogo leyi. Ni ya lomba mali. Before ni suka ni ya Joni ni suke ni va lombe mugayo. Sembela ku va mi tlherisela mugayo lowuyani. Ni va lombe 8 kg hi ku ni vona ku yi ta sayibola. A ni ri nkarhi luwa ni nga siya 8 kg. Phela ti 8 kg letiya a ti ri timbirhi. Se leyin'wanyani ni te ni ta yi siya hala kaya se leyin'wanyani ni vona ku mi nge heti leyin'wana swa antswa ni ya va nyiketa hala. Se mu nga vulavuli n'wana leyi tolo yo fana na njhani mina ku na ndhawu ni ku ekita yini mina ni munhu wa wansati mali. Ni hluphena hi ku foni ya mina yi nga ri na airtime. So mara loko a yi lova na airtime i nge ni foyinini ni ku landza ni mugayo luwa. Wena u nga talangi SSFS. Musa ka SSFS leyi loko mo za mi tsala SSFS ndlela yi nga n'wana leyi a kotaka ku hlaya SSFS leyi. Okay, no, a ku na problem ni ta vulavula hi nomo ne. Ni ta vulavula na vona ene loko va nga ni nyiki mugayo luwa ne ni ta nghena le ndzeni ka yindlu hi nkarhi. Walowu va dyaku wona ni ta tlakula wona huma na wona. Swi vula ku n'wina mhani epeni ya ku xava mugayo mi za ku mi ya tekela mhani le mugayo lowu va dyako mina kahle kahle mo ti vuyela njhe ku swo vuya. Na ni rholela timhangwa a ni ri no kona timhangwa ntsena mulungu loyi a nga hi holelanga. Ale mihlolo leyi. Se ma ta lava ku tlhelela kambe Joni ka kona mi ta tlhelela hi minenge. Hi ta swi vona. Minjhani? Minjhani? Hayi pfukile. Eish, ni vona ku loko no sungula hi ku ndhawu yina ni swi endleka mi nga na amukeli. Boss, don't move. Mhani na n'wana. Hina hi pfukile i jaha ra ka mani ngo lo handzuleriwa na ri lo hlangana na timhisi le hala ndleleni. Kumbe amakhwatini. O ka nga twi n'wana loyi. O ka nga twini. N'we a fanele mi tirha la ka n'we wa ku tele maribye. I maribye hinkwaswo. Maribye yo a nga ku handzulela xikhipha. Okay, hi mfana hi ku pfuna yini? N'we jezi ra n'we leri n'wi handzuka. Hi ku pfuna yini mfana? Eish, a no lava ku cheka ku laka ka n'wa ku na swigagani na. Swigagani swigagani i vulavula yini loko ku swigagani? Eish, no vula swimangwana. La ka hina ku na timhangwa. Hala next door hala i nga ya koho ya cheka hi ku ni twe tolo va kha va vulavula hi ku kuwe timhangwa ni ri Joni. Se wa tiyela ku hala next door. Nga ku khuluma nchumu wa ku loko mo ku hala next door vula kwihi? Njhani? Wa ku vona la ka stop process. Huma hi gede i ya nghena hala ka next door. Ma swi vona leswi swi nga humelela laha? Timbyana leto ta hala a ta ku mi dlaya namuntlha. Okay, I Xikwembu. Wo tlhelela ti ya ku hetisa ti. Wo tlhelela ya ti ya ku hetisa hi ku hina hi le ku vulavuleni swa muti. Eish, me ani va loko ni tala a ni hleketeli. A ni lota ni ta tlina laha swi khizama ni ku kombela xikipa, xidloko, mati master proof na tintangu. Okay, rhanga i hala next door, i ta vuya i ta kuma ni ku vekele la bekeni. A ni davula timbyana leta ta hala. Swi ta ku davula hi mhaka ya ku a wu twi na wena. Nghena la next door ke, nghena hala ka number 2. Ka number 2. Hala ka number 2 ni twe ku hala ku nga timimpi hala. Okay. It's fine. Hi lombi ne. Okay, it's fine, it's fine, it's fine. Fine yi vula ku yini? Hi lombi ke, hi la ku Hi la ku bula swin'wana, a nga huma handle, u nga va na loyi a tolovelaka. Famba ni tekela banga leri ya hala nwani, ni fanele loko nga ri se sungula ku delela. Etha, loko ku ri ku yisa banga leri u tisa vanhu lava va wena u khipa nkolo namuntlha. Majiwani, no, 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 un'wana wa ka mani kasi ya laha tolovelaka so. N'wana loyi i n'wana wa mufi, a wa ha n'wi tsundzuki mufi. Se u vulavula hi mufi wa le kaya? A mufi. A bebe. Wa n'wi tsundzuka mufi Jackson. Mara u vahlile va n'wi layile mufi. Mufi Jackson wa n'wi tsundzuka. Na n'wi tsundzuka, i vona ni vona. Mina na famba. Vona ni mixolo mara. Yi vana va n'wina va mufi va ka n'wina va lava leswaku va ta teketela swi. Hawa, mfana loyi wena. Hi lowa ku tshama laha kusuhani na next door ya laha nga. Timbali ku nandzika wena mfana vuyini. Vona ni ku njhani? Asona. Ni la ku swi ngheni baba. Hi lowa ku tshama kusuhani na le ngangeni, laha next door ya le ngangeni. Ene nganga leyi ya laha next door. Ah, va ri strong. A fambe fana ku xava Zimbabwe. Na mali hinkwayo. Ah, yeah, ya ri so. A famba ka yiva swilo swa vanhu, se vonani wo rhwala ni n'wana wa mina. Ene mehe a ni tirhi hikuva n'wi endle yini, mehe ni ta n'wi yela na banga. Vonani u rhwala ni n'wana, mara mi hi tshama u kota sweswi yi nga landzi n'wana. Bye bye. Hayi, loko ni fika leni, swiyindlo leswiya swa ka voho leswi swa mabyanyi ni to fika ni pepa hinkwaswo. Mara n'wana wa mina ka famba mara baba xemu. Wa vuya. Tana wena. Hello. Ni ri mi n'wi yise kwini? A nga kona, a nga si vuya. Hawa leyi i mihlolo mani, i mihlolo, i mihlolo. Phela ni hlamarile hi ku tolo ni vone ka mahungu va ku ku na fulamachini yin'wana yi nga wa, ene plus wa ha hi kolota timali, ni huma Joni phela. Ni fike Joni, I mean loko ni fika, no fika ni ta hi ku tsutsuma, ni ta hi ku tsutsuma, ni ta hi ku tsutsuma. He mfana. Lava ya ni xavela airtime ne? A ni ri. Khomani nyana, khomani nyana ni rhuma mfana loyi wa njhani leriwa ri ya ni xavela airtime. Airtime ya me ya hela ne? He mfana. Famba xa airtime. Khoma xipachi lexi. U humesa mali leyikulu ne? I xava airtime ya mali leyikulu leyi nga ta yi kuma kwalano. A ne? Famba. All right, so na xava nyana, na ku ngetela nyana airtime. All right. Bye. Okay. Ndhawu? Ahee. Ni nga tshama hansi. Ah, tshama mfana wa mina. Ha? Ni tshama. I dyambu ra namuntlha ra hisa, ya lava ku ni vangela ka accident. Hey. Ah, dyambu ra namuntlha ra hlaya. Mara, ku na n'wana n'wana va nga n'wi tlela va ri hi xipaci na airtime, yi nga ri i rhume hi n'wana n'wana loyi, hi swa musi. U rhume hi mina? A va n'wana na mali leyikulu a xa xipaci na hi a xa airtime. Va n'wi tlele airtime yi la ndzeni ka xipaci, va ri ku ri ba mali yin'wana na hambi 15,000 a fika hala. Wa tiva hi njhani? Ni vone vafana van'wani va huma hi ku tsutsuma va mbale na tiphupha hi heti kwalano, kumbe swi nga endleka ku ri vona. Ndali, va ri bako i tirha makhixini. I tirha makhixini? Loyi a nga tekela n'wana loyi? Ah, yi mani. Ah, n'wana wa mina njhe loyi ni nga n'wi rhuma. I nga ri yena, and va ri na fa i tirha hala Joni hala, mara i fa a ya ku yivenyana hala makhixini. Hayi mani. Fana ku ri jaha ra mina, mani. Ey, zama nyana yi twa ni rhandzi ku va ni byelini. Wa tiva ku endla yini mfana? Wa tiva a ni titwi kahle. U nga titwi kahle. He mfana. Wa tiva leswi i swi vulavulaka i ku n'wana me va n'wi khome nkwezi, n'wana mina ku humelela yini ne? A hi bava nkwizi. Sweswi ne? Wa tiva ni tsutsume hi mbilu ni ya le va n'wi khomaka nkwezi. Hi mbilu? Ni tsutsume hi mbilu na moya. Exi se mi nga ni fambulela yin'we na hambi me ni ta kota ku tsutsumanyana. Ni na mbilu yin'we mara ni tsutsume hi mbilu. Se mi nga na moya. Mi nga nghenisa tsutsuma hi mbilu. Problem ya mhaka ta ku i yini? I mhaka ku laha ni nga tshama koho laha ni nga ri ni lo fasiwa hi tinsimbhi na tinketana. Se ni tsutsume hi mbilu. Swi la ku miri lowu ni nga wu yiva mo se mi muka na wona. Wa ta sweswi laha ni nga tshama kona. Ni lo chokeka a ni koti nchumu. Okay, se a ni mi khoma ni huma ni famba. Wa ta ku hayi ni nga koti nchumu. Le Joni le ni humaka kona na. Ni vuye hi ku baleka mulungu wa hina va n'wi tsutsumisile a ze a tlhelela hala a oversea a ri kona. Se n'we mi fanele Joni mi tsutsuma mbilu mi tale. Ni tsutsume ku tsutsuma ni tsutsuma ni tsutsuma milenge leyiwani na marhambu ya mina a na ha ma twi, a ni twi nchumu kahle kahle, a ni twi nchumu. Wa tiva ni lo chokeka kwala ni nga kona, ni chokeke ku chokeka. Okay, wa tiva ku ni lava u endla yini mfana? Ni lava u endla swona. Tsutsuma i ya le amakuleni. I ya ni kambela ku n'wana loyi i nge i khomiwe nkwezi kumbe njhani. Hi yehe n'wana wa mehe wa straight. Hi yehe luya mfana. Ni ta lava ku sweswi ne. I suka i ya ni kambela ku impela hi yehe, because loko a suka laha a mbale xikipa xa blue na buruku ro tshwuka. Yeah, ndi va ri yeah. Hawa, n'wana wa mehe i fana na vana va ku tala. Mfana. Ni ta lava ku sweswi ne. I suka i ya ni kambela ku impela hi yehe, because loko a suka laha a mbale xikipa xa blue na buruku ro tshwuka. Yeah, ndi va ri yeah. Hawa, n'wana wa mehe i fana na vana va ku tala ma. Va ri yeah, mbale swa xikipa va ri xa black xa kombisa switshopanyana. Va ri a khomile xipachi, va ri xa black na xa brown. Mara xipachi lexi nga ri xi na airtime, ho ni foyina, ho ni ma rhumele hi mehe, kumbe xi ri ni tibodzela va ku. He dya nga ndzi swa ku tala ka mbilu. Ndzi swa ku tala, A xi nge sasekanga. Okay, it's fine. Endla so mfana wa mina. Sweswiwani ni nge vulavuli leswi swa ku tala ne. La ka mfana luya wa laya, wa n'wi laha ka pambula nyama. Ya, na n'wana loyi wa kenyana. Laha next door ya ka pambula nyama ne. Ya. Famba laha next door ya pambula nyama ne. Oh, laha huku yi file. Then ya byela luya mfana luya, mi famba swin'we hi ku mfana luya loko hi teka kahle tlhari ngopfu. Hi ta mi ta kombisana ku hi tlhela hi yena. Okay. All right. Se, n'wi byela hi lexi, ni famba kha ni foyina nyana ku ri matsatsi lama va ta kota ku tsutsuma. Hayi, no, va ta ku tekela phone, famba, hatlisa. Okay, ma nga brush mo level up. Hayi, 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 nga hatlisa nyana ka. Ko va kahle kwala ni byeriwa ku ni hatlisa nyana mara. Hatlisa nyana, mana magezi. Yi ku kahle ke, mi yi chavisako. Wa famba nga ri ho famba henhla ka makala. Minenge ya kona ya twa. Ya vava minenge leyi la ku ya dokoteni. Wa tiva ni rhume mfana un'wanyana hala xopeni ne. Mfana loyi ni nga n'wi rhuma xopeni, ni twa ku te xifatani xin'wana xi fika xi ku i khomiwe nkwezi. Se a ni tivi ku i ntiyiso kumbe a hi ntiyiso na, mara ni te a ya cheka ku nga va ku ri yena. Se leswi mi vulavulaka mi vula ku mina ni tsutsumela le. Leswaku loko n'wana a khomiwa nkuzi ku fanele ku famba n'wina munhu wa wanuna. Leswaku mina va ta ni duvula leni. Hawa, wena problem ya wena i famba na ri u famba henhla ka makala. Ni nga ta swi kota hambi va ni komba xibamu ku xibamu lexi vo no dlaya. Leswaku a ni swi koti no tsutsuma laha ni nga tani. Okay ke. Mina sweswiwa na famba ne. Ni ya le masin'wini. Xikomu xa mehe xi right lexi nga tshama kona. Xikomu xi kahle xikomu. Xi kahle loko xi kahle vula ku xi sasekile. Xi sasekile xi lava ku gongotseliwa ntsena xi lotiwa-lotiwanyana xi ta kota ku hlakula ni ku xi bile maribye hi vana lavayani ka va zama ku hlakula-hlakulanyana. Okay, a ni ri swa le Joni swi tsandzini ne? Ni dyondze nyana swikili nyana, ni vuye na swikili hi le Joni. Swa ku rima? Swa ku rima. Na swikili hi le Joni. Hayi lexa xa mulungu xi ni dyondzisini hey, ku rima. Phela wa tiva ne? Se a ni byale nsimu yin'wanyana yikulu layani ku karhi ku khiwa na miroho ku khiwa na inani ene misinyasinya ya ku tala laha phela a ku byale mehe mehe a ni yi monithara. Se a mi endlela swa ku loko swilo mahlanga lawa loko a hela ma kelela ku endla computer hehla. He tata a hi vulavuli hi tikhompyuta sweswi. Computer ma twa ku xini? Computer leswiya swa ku teka mahlanga mi celela swi ta bola ni ku va valungu va ri hi computer. Oh, computer hi vulavula hi laptop. Papa we. A ni vuli laptop. Leswiya swa ku bolisa mahlanga hi ta kota ku byala leswiya va ri yini? Oh, vula manyoro. Manyoro mara hi va hi xilungu va ri yini loko va lunghisela leswi va ri celela va ri yini? Manyoro. Manyoro mara ya ri hi computer. Oh, ene a ni rivele mani. A ni rivele kambe exikolweni i te i dine ka B. Mina? Mina ni yangi xikolweni ku fika kule mara leswi ho ni swi tivile ni swi lavete va ri compost. Okay. Oh. Wa tiva ku ri ni tama kanjhani? Ni na munghana un'wanyana wa me wa thichara ne? Ni ta endla ku a ta ta ku dyondzisa xilungunyana hi part time ne? Oh, part time ku vula ku na ni part leyi ya ku dya. Hi part ya time. Leyi part ya time. Hi part ya time ya ku fana airtime leyi ni nga rhuma n'wana ku a ya xava airtime. Oh. Se ma baleka leswi. Hi vona hi ku ngungumela, va yi mi nga kota ku ka tivulela papa. A ni baleki. Se mi ngungumela kunene njhani? Ku na xintirhwa xin'wana va nga ni tshembisa halaniwa. Se xintirhwani xa kona xo ku huma munhu ka ngungumela kunene, ma laha ku mina ni nga swi twi ku mi le tirhweni loko ya ta mi baleka lene ya mufa mi ta rilela mani? Hi ku tani ni ka ni huwelela hala ndzeni ka yindlu ni jikajika na tikamera hinkwato ni ka ni huwelela. Mu huwelela lomu ndlwini lomu mi ya ku ya babulela yingwe lomu a ka ha ngheniwi ndlwini lomu. A ni wehe loko i famba i famba i nga ri u kandziya makala. Se na n'wina ma yi tekela mina ku famba ka mina? Na ta vona ku ri swa kandziyeka loko ni ka ni kandziya na. A swi endliwi swona papa n'wana. Munhu wa lela. Eku Hi nga va dlayi mani laha. Hi mhaka yini? Vo teka Jesu hi movha wa wena. Ah, vona ni vula mali leyi. Hey, u nga vulavuli fakini. Hey. Mani mistake la ta. Baleka. Tamasi. Ya. Ai vulavuli topic. Ai vulavuli topic. Vula mali. Mali leyi a ni wa ta yi endla njhani? A ni la. Tata. Teka half leyi nga hala, mina teka half leyi nga. Oh, se dubul. Hey. Cinca njhani la? Swi endleka yini? Leri. Manyana. Ah, Mali. Yi ta ni. Teka n'wana wa mina. Palwa, lawa ngidlaya straight. Mara Mali ayiteka namuntlha. Vona ku ri ku humelela yini ni? Hi plana nyana ku ri ta kota ku wa tama nhloko ya yena a ni la hi le kete na yena ya la ya ta kuma tshama le ndlwini kumbe laha va sayitini ya se na nghena la gedeni fika ngwexanyana exin'wana ka n'wana n'wana wa leyi koka xibamu ni ku tlhatlhana ku bandi ya u va xi tubetelana ni ya ya hi nga n'wi landza musi lowa hi le na bazi va n'wi yimele na gezini. Awa ni kume xintirhwani se va te ni ta navusiku interview ya ko yi navusiku ya vusiku swi molela ka ni ta kota ku mi heleketa ma swi tiva ku ri sweswi ku na tihlotsi. Awa la ni ya ku ko a ku laveki vavasati. Se fambani ke mi famba kahle ne? Ni ta pfuxelana hi foni. Ni ta vuya nampundzu. Oho mu famba kahle mu basopa swigevenga. Awa ni ta swi basopa. Sweswi a na ha nyandameli. Mu nga ha ngungumeli fambani kahle ku kombisa ku na munhu wo suka mutini hi twananenile. Okay, wo se ni ya karha kahle ke. Eka. Wo se a wu chelangi nyoka la? Okay. Bye bye. Na vuya nampundzu. See you. Ma. Na vuya nampundzu. Rungula. Bye. Bye.